Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa orasyo emperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki patin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat for birthday of Miss Renilyn Basquinas, offered by Lynn and Basquinas family. Thanksgiving also offered by Mr. and Mrs. Nong Nieto, Florabel, Chloe, and Mandy, Emmanuel Daep Jr. and family, and Agnes Odell. Special na kahagadan kan mga minasunod, Albert Jan Mascareñas, for the 3rd wedding anniversary offered by Len Lynn and Glenn Briones, to pass the board exam offered by Charmaine Quinto, Gabriel Marie Eronga, and Julie Angel Fentebella, to pass the civil engineer exam offered by JC Julia, to pass the NAPOLCOM exam offered by Jomel Andrieza, safe travel of Soto family offered by Soto family, special intention for board exam offered by Jovi C. Robarios, special intention for board exam offered by Maria Jesusa Llorin. Special para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Dalion siya asin Edgardo offered by Vista and Bataliar family, asin para sa kalag ni Da Gregorio asin Felisa Ferdinando offered by Toledo family. Ngunyan, iyo po ang ikaduwang Domingo, kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Matindog na po ang gabos asin sarabay niya itong awiton an awit sa pagpuon.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Happy Easter po. Happy Easter to Father. We are still within the octave of Easter. Today is the 8th day since Easter Sunday, and we call this Sunday Divine Mercy Sunday. Ngunya na aldaw, pidinudulot tapuan sa tuyang Santa Misa, sa kapahingaloan kan sa tuyang namumutan Papa Francisco, kasuhapon ilinubong siya sa Basilika kan Santa Maria Maggiore duman sa Vatican. Si Papa Francisco, tinukduan kita kung paano maging mahihirakon. Nagsasarig ngunyan sa pagkaherak kan Diyos, ako untaan sa tung mga kasalan, sarabay kitang magkumpisal. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamibi kita. O Diyos, nindaing sagkod na pagkaherak, na nagpalaad kan pagtubod nin banwaan, na pinabanal para sa imo, sa tabang mansana kan Fiesta Pascual, patalubua ang biyaya na itinaumo,
tanganing an gabos, makarurop kan maninigong dunong, nahuli ka ini, sinda nahugasan kan tubig nin bunyag, namundag giraray sa espiritu, asin tinubos kan dugo. Huli ki Yesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Aliturya kan tataramon. Sa enot na babasahon, pinapahiling kung paano naging mga instrumento kan Diyos ang mga apostol sa pagibunin mga ngangalasan, asin pagpaomay sa mga mayhelang. Ang mga gibong karahayan na ini, iyo ang minataong kusog sa pagtubod kan mga tao. Ipinahayag man na ang kapangyarihan kan Diyos, padagos na minahiro, sa paagi kan sa iyang simbahan, tanganing darahon ang karahayan asin paglaom sa kinaban. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kadakol na milagro sa ngangalasan, ang ginibo sa mga tao kan mga apostol. Ang gabos na paratubod, nagtiripon duman sa balkon ni Solomon. Mayo ni saro sa mga bakong paratubod, ang nangahas na makiba sa inda. Maski ginagalang sinda kan mga tao. Urog na nagdakol pa ang mga nagturbod sa kagurangnan, mga lalaki asin mga babae. Huli ka ini, ang mga nagihelang, dinara sa mga tinampo, asin ibinugtak sa mga higdaan. Sa kabanig tanganing pag-agi ni Pedro, malindungan man lamang kan sa iyang anino, an iba sa indang. Nag-abot man ang kadakol na tao hali sa mga banwaan, sa palibot kan Jerusalem, daraan mga nagihelang asin ang mga may maraot na espiritu, na umayan sindagabos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, tan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Magsabi ang banwaan ng Israel, ang danay niyang pagkamot mayo nin kasagkoran. Magsabi ang mga padi ng Diyos, ang danay niyang pagkamot mayo nin kasagkoran. Magsabi ang gabos na nagsasamba sa iya, ang danay niyang pagkamot mayo nin kasagkoran. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Sinalakay ninda ako, asin sa indang nadadaog. Alagad tinabangan ako ng kagurangnan. Ang kagurangnan iyon sa kong kusog asin awit, siya ang sa kong naging kaligtasan. Dangugaan maugmang kinurahaw ng kapangganahan sa mga tolda kan mga matanos. Ang kapangyarihan ng kagurangnan ang naggibo kaini. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Ang gapo na sinikwal kan mga paratugdok, iyo ang naging patugmanan na gapo. Gibo inin kagurangnan. Iyan sarong ang alasan sa satong paghiling. Iyo ini, an aldaw na ginibo nin kagurangnan. Mag-ugma kita, asin magaya-gaya sa aldaw na ini. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Sa ikaduwang babasahon, pinahayag kihuan ang mga patutuo na si Kristo makapangyarihan asin buhay sagkod paman. Minsan sa sakit na sa iyang mga inagihan, si Juan tinawanin kusog asin isog buot na ipahayag ang marahay na bareta. Ipinahayag sa mga babasahon na si Jesus nagihiro sa tahaw kan mga kadipisilan na inaagihan kan sa iyang mga parasunod. Pagbasa hali sa libro nin kapahayagan. Ako si Juan na sa indong tugang, huli sa pakisumaro ki Jesus, kadamay nindo sa kasakitan asin sa pagtios na minaabot sa mga kaayon sa kahadean niya. Itinapok ako sa isla kan Patmos, hulita ipinaghulit ko ang tataramo nin Diyos, asin ang patotoo, kaiyan ni Jesus. Kan aldaw nin kagurangnan, napano ako kan espiritu, asin nakadangog ako sa likodan ko, nin makusog na tingog, naggarutanog nin trompeta.
na nagsabi sako, isurat mo sa sarong libro ang nahihiling mo. Nagsalingoy ako tanganing hilingon kung si Isay idtong nagtaram sako. Ang nahiling ko, 7 kandelerong bulawan. Sa tahaw kan mga kandelero, nakatindog ang garutawong nakagubing nin halaba, sagkod sa bitis, asin may pahang bulawan sa saiyang daghan. Kan mahiling ko siya, garugadan akong natumba sa pamitisan niya. Alagad dinutaan niya ako kan sa iyang tuong kamot sa kasinabihan ako. Dai ka matakot, ako an enot asin an huri, an nabubuhay. Nagadan ako, alagad ngunyan, buhay ako sagkod paman. May kapangyarihan ako sa kagadanan asin sa Hades. Kaya isurat mo ang mga bagay na nahihiling mo, ang mga nangyayari ngunyan, saka ang mga mangyayari ngapit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkabanggi kan Domingo man sanang idto, nagtiripon ang mga disipulo. Binaratan ang mga pintuan kan harong na pinagtitiripunan ninda huli sa takot sa mga Hudiyo. Dangan, naglaog si Jesus. Puminatahaw sa inda, saka nagsabi, mapasa indo ang katuninongan. Pakataram ka ini, ipinahiling niya sa inda ang sa iyang mga kamot saka hirog. Ang mga disipulo na pano nin kaugmahan, pakahiling ninda sa kagurangnan. Nagsabi giraray sa inda si Jesus, mapasa indo ang katuninongan. Siring na ako sinugo kan ama, sinusugo kuman kamo. Pakataram ka ini, hinangusan niya sinda saka sinabihan, ako anindo ang Espiritu Santo. Ang kiisay man nakasaalan na sa indong patawadon, napapatawad. Ang kiisay man nakasaalan na dai nindo patawadon, dai napapatawad. Si Tomas, na inaapod kambal, saro kan 12 disipulos, da ininda kaiba kan mag-abot si Jesus. Kaya sinabihan siya kan ibang mga disipulo, nahiling mi ang kagurangnan. Alagad sinabihan sinda ni Tomas, sagkod na dai ko nahihiling ang luho kan mga pako sa iyang kamot, asin ikalaog dyan ang sakong muro, danganan sa kong kamot, ikalaog sa iyang hirog, dai ako matubod. Pakalihis nin sarong semana, nagtiripon giraray ang mga disipulo duman sa laog kan harong, kaiba na ninda si Tomas. Ang mga pintuan, binaratan, alagad naglaog si Jesus. Puminatahaw sa inda, saka nagsabi, mapasa indo ang katuninongan. Dangan sinabihan niya si Tomas, hilnga an sakong kamot, asin bugtakan digdi an sa imong muro. Dangan laugan an kamot mo sa sakong hirog. Dai ka magduwa-duwa, kundi magtubod. Nagsabi si Tomas, kagurangnan ko, asin Diyos ko. Sinabihan siya ni Jesus, minatubod ka, hulitan na hihiling mo ako. Paladan ang mga minatubod, maski dain nakakahiling sako. Dakul pangangalasan ang ginibo ni Jesus na nahiling kan sa iyang mga disipulo, alagad dain nasusurat sa librong ini. Alagad ang mga ini isinurat
tanganing magtubod kamo na si Jesus iyo an Kristo, an aki nin Dios, na sa paagi kan pagtubod nindo sa iya, magkaigwa kamo nin buhay. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Kada hapon, pag alas 3, igwa kitang nadadangog na sarong pamilyar na invitation sa satuyang mga TV o radyo o kaya sa laog kan mall. Sabi kan invitation, let us pause and pray the 3 o'clock prayer. Sigurado po akong memorize nindo ini. This is our 3 o'clock habit. Can we pray this together now? You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Jesus, King of mercy, I trust in you. Para sa inpo, an pangadjing ini. Natatakaipuhan, papangadjiun ini pag alas 3. Kung babalikan ta po sa Biblia, ang istorya kan pasyon, kan kagurangnan, na paulit-ulit ang nadangog kan nakaaging Holy Week. Mababasa ta duman na alas 3 nin hapon kan magadan si Jesus, mantang nakapako sa krus. Therefore, alas 3 nin hapon kan magbulos ang pagkaherak kan Dios, hali sa tagiliran ni Jesus na ginarod. We have a beautiful image here at St. Jude. Nagbubulos hali sa tagiliran ni Jesus ang dugo. But in other images, especially in paintings like this, bako sa ng dugo kundi pati tubig. Blood symbolizing the Eucharist and water symbolizing baptism. Alas 3 nin hapon, kan daugon, kan pagkamuot kan Dios, ang mga kasalan nin tawo. And so we say that 3 o'clock in the afternoon is the hour of divine mercy. Sa Bicol, oras nin Dios non na pagkaherak. Igo pa nga ni kitang inaapod na Divine Mercy Chaplet, siguro nadangog naman nindo, itong paulit-ulit na pagtaram, for the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Pinapamibita po ining 3 o'clock prayer saka ining Divine Mercy Chaplet dahil igwa kitang pagtubod. Nagtutubod kita na ang mercy kan Dios da inatapos dumansa na sa pagpako sa iya sa Kalbaryo. No, it did not stop there. Imbis nagtutubod kita na sagkod ngunyan sa panahon ta, nagpapabulos ang Dios kan sa iyang pagkaherak. And so rightly, pigsi-celebrate ta every second Sunday of Easter ang Divine Mercy Sunday, which is today. Magayon ihapot, what is divine mercy? Ano pong ibig sabihin pag ang Diyos mahihirakon? Tibaad igwa po kamong narurumduman na sarong moment kung sain takuton kamong maghampang sa sarong tawo dahil ang tawong ini na-disappoint mo. Halimbawa, ang parents mo o sarong amigo, and there was a certain expectation o may sinabi sa imo na dai mo paggibuhon pero ginibo mo, nasusupog kang maghampang. Pag napapasala kita, our primary tendency iyon na matakot dangan magdulag, to flee from the situation. Nagtatago kita dangan kinakandaduhan ang mga pinto kan sa tuyang puso. Saka na kita maluwas pag naghupa na ang dagit kan tawong nakulugan o na-disappoint sa tuya,
Saka na kita maluwas, pag nalingawan niya na sudagit. You know, this is exactly what happened to the disciples of Jesus after the crucifixion. Kan mahiling nindaan sa indang maestro na nakapako duman sa krus, anong ginibo po ninda? Nagdurulag, nagtarago, natakot, dahil tibaad sindaman madamay, dangan sindaman ipagadan kan mga Hudiyo. Binayaan nindaan sa indang maestro duman sa krus. Tandaan ta na iuini sa mga parehong mga apostol na nagsabi, kagurangnan, maiba kami sa imo. Dawa sa inka magduman, maduman man kami. Kung mapagadan ka, mapagadan man kami. Mala, pag-abot duman sa Kalbaryo, nagdurulag. Nagkawarara sinda. As in sabi sa Ebanghelyong binasa tangon yan, they were gathered in a room and they locked themselves inside for fear of the Jews. Now, how does Jesus respond to this? Kan si Jesus nagbangon na giraray hali sa mga gadan, He did something unexpected. Sarong aldaw, kan nabuhay na liwat si Jesus, luminaog siya duman sa kwarto kung saan nagtitiripon, nagtatarago ang mga disipulos niya. Sabi digdi sa Ebanghelyo, dawa nakakandado, buminalda siya duman sa lanob. He entered and pierced through the wall. This is an important detail. Pag kita po nag-resurrect na hali sa mga gadan, when we have risen to new life, magiging arog po kainian sa tuyang mga hawak, an apod na digdi, glorified body. Sa theology po kan Katoliko, na perfect ang lawas. Kaya, di na magpara spend time and money kan kakapaputi sa kapakinis. Mahalat na lang kita kang glorified body. Ang sarong special feature po, kaining glorified body, after the resurrection, minabalda sa mga physical barriers, and Jesus is exhibiting that to us now. Nakalaog siya duman sa kwarto, maski igwang mga kandado. And then, His first words were, peace be with you. Ang katuninongan, mapasaindo. Could you imagine, si Jesus na nakulugan, saka na-disappoint, ang inot niyang tataramon, katuninongan, mapasaindo. Pwede bagang pakahiling niya, daragitan niya, ining mga pag-iriba niya? Pwede bagang magsumbat siya, sabi niya, Jata, maiba ka mo sako, mala, harain ka mo. Pwede baga na magtampo siya? Pwede bagang saro-saroon niya ang mga pagkukulang kan sa iyang mga disipulos, mga maluyahon ang buot? But He did not do that. Jesus saw beyond their weaknesses and instead saw their potential to rise above that weakness. Ang tinao niya sa inda, imbis na dagit, katuninongan. Dear friends, this is what we mean by divine mercy. Ang Diyos, dahil nagsasaro-saro o naglilista kan sa itong mga kasalan. Ang Diyos bakong mabalos dahil igwa kitang karatan na ginibo laban sa iya, He is not an avenging God. This is divine mercy. Dahil nagbabalos sa nakakulog, kundi naghihiras nin katuninongan. Peace be with you. At yan, bago matapos ang misa, bago kita magkomunyon, iyo ini ang regalo ta sa kada saro. We will extend to each other signs of peace. Dahil kita po na mga Kristiyano, we are lovers of peace. We are a peace-loving people. We strive to put peace sa laog kan sa tong mga harong, sa mga relasyon na igwa kita among our friends. That is one characteristic of a good Christian. We are peacemakers. Bakong mga parapakiiwal, bakong mahilig na magparapangraot nin relasyon. We are an Easter people and we love peace. Way back in the 1930s, igwang sarong madre sa Poland na angaran Sister Faustina Kowalska. In her prayers,
Jesus appeared many times to Sister Faustina. And in her visions, Sister Faustina was requested by Jesus to do 5 things. 1, Jesus asked her to promote trust in God's mercy. 2, she instructed her to have an image painted, the Divine Mercy painting, which we have now here. The third one is to pray and spread the devotion to the Divine Mercy chaplet. 4, to honor the hour of mercy every day at 3 o'clock. And 5, to work for the establishment of the Feast of the Divine Mercy, which is now what we have, the second Sunday of Easter. Nagibo niya po ang gabus na ini sa tabang kan Papa kan panahon na ito, Pope John Paul II. Kaya, since year 2000, ang second Sunday of Easter, sa tabang ni Sister Faustina, inaapod ng Divine Mercy Sunday. Today, she is Saint Faustina Kowalska, Apostol kan Divine Mercy. Magayon pong ihapot, tibaad kita man po, arog kaining mga disipulos ni Jesus, nagtatarago man, nakakandado ang puso dahil nasusupog sa kagurangnan o nagdududa sa Diyos. Tibaad pareho po kita ni Santo Tomas Apostol na nagsasabi, sagkod na dai ko nahihiling ang kagurangnan, sagkod na dai ko siya nakakaptan, dai ako matubod. Garo kita man pag nagpapangadji, nagtatampo, kagurangnan sagkod dai mo tinatao ang hinahagad ko. Di ako masurusimba, di ako mabalik-balik sa misa. And yet later, Jesus appears to him and says, Thomas, put your finger here in my wounds and here on my side, and do not be unbelieving, but believe. And Thomas blurted out from the depths of his being the most beautiful confession that we've heard. He said, my Lord and my God. Kagurangnan ko, asin Diyos ko. Tinukduan kita kan sa tuyang mga katikista na pag anpadi, nagtataas kan ostya, saka nagtataas kan kalis sa misa. In our hearts, silently, we say the words of Thomas, my Lord and my God. Iniimbitaran po kita ngunyan kan piyesta, kan Divine Mercy. Nakuguson ining pagkahirak kan Diyos. Kung igwa kang mga pagdududa sa Diyos, siring ki Santo Tomas, iniimbitaran ta ka po na daimo siya pagbayaan. Do not run away, do not hide, remain by His side, dahil siya ang mataonin kaliwanagan sa kamugtakan mo ngunyan. Kung igwa kang tawo na iniiwasan mo dahil nakulugan mo, maghinguwa pong makiulay, giraray, magpuon sa mabuot na tataramon, offer peace. Peace be with you. Di takababalsan. I will open the lines for dialogue. Kung igwa kang tawong gustong patawadon pero nagahalat kang mamatian mo na, so feeling of forgiveness, may I remind you that forgiveness is not a feeling. It is not an emotion. Forgiveness is a decision. You choose it. Dahil mas mahalaga ang tawo asin ang relasyon kisa sa tuyang pride. Kung haloy ka na daing nakakapagkumpisal, mari na po giraray sa kumpisalan. Buksi ang parting iyan kan sa imong buhay na ikinakasupog mong ipahiling sa Diyos. He will not judge you. He will embrace you. Asin kung may bistado ka pong tawo na harayoon na ang buot sa mahal na Diyos, pakikabit po. Kabiton pabalik, pauli sa harong kan Ama. Ipamati mo sa iya na igwas yang kaibahan, pabalik, pauli sa harong kan Ama. Dear friends, this is our invitation on this Sunday of the Divine Mercy. Nalugod kita man magin pagkaherak. Kita na mga nag-ako nin pagkaherak, magiman mahihirakon sa kapwa.
that we too may become instruments of the divine mercy. Jesus, King of mercy, I trust in you. Tindog po kita, simbagunta ining tataramon kan Dios sa pagpahayag kan satong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namudag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat halos sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maluhod po ang kapos. The Catholic Bishops' Conference of the Philippines has asked us to consecrate our nation to the divine mercy today. Mamitbit kita. Pagdusay ka nasyon sa Diyos no na pagkaherak. Orog ka maheherako na Jesus, ika ang lawog kan pagkaherak kan Ama, sa pagkaherak inapod mo kami. Ang pagiging maheherakon siring sa Ama, iyo ang misyon na ipinaniwala mo sa mo. Sa lubos na pagsarig asin paglaom, sa imong daing sukol na kadagatanin pagkamuot, ang bilog ming buhay sa imo idinusay, asin minapamugta kami sa pagsurog kan sa imong maheherako na pangataman. An sa imong sadiri isinasaro mi, sa imong lubos na pagdulot sa Ama, kaibakan Espiritu Santo, tanganing lubos kami mabaago sa imong pagkaherak. Kahirakan kami huli sa mga ralabananin mga nasyon, asin mga pagsindak sa pagkatakot sa lambang saro. Kahiraki kami huli sa mga lakop na kasalan tumang sa katotoohan, asin sa mga makangirahat na kasalan tumang sa katanosan asin pagkamagturugang. Kahiraki kami huli sa mga paglanghad na ipinapasapo mi sa Diyos nun mong pagkaherak, asin sa mga makauyam na pag-ulog-ulog sa mga maluya asin daing sukat. Kahiraki kami huli sa mga pag-abuso tumang sa dignidad nin tawo, sa mga kasalan tumang sa buhay, pagkamuot asin pamilya. Tabangi kami o kagurangnan na maibanaag mi an sa imong pagkaherak sa samong kapalibutan. Bantayi kami bilang sa imong rogaring, tanganing sa mga panahonin kasakitan, di kami mawaranin paglaom. Kundi sa dakulang pagsarig, magpasakop kami sa imong banal na kabutan. Gibuha kaming mga kasangkapan ninrangas sa mga kapwa, na nawaranin paglaom masin pagtubod sa imong pagkaherak. Ang gabos na tawo, makamidbid kan sa imong dai marurip na pagkaherak, magsarig sa imong pagkaherak, asin mapagmuraway kan sa imong pagkaherak sa God paman. Jesus, hada ning pagkaherak, nagsasarig kami sa imo ang bilog ming pagkabuhay. Amen. Matukaw na po kita, isusunod ta po ang pagdulot kan mga atang, kundara po nindo an sa indong tada canisters, paki-offer po digdi sa altar. Ay, kagaling kas
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kan kaguranan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan ken sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, warasan na kami, danay na mag-ugma, huli kan mga misteryo paskwal, tanganing an padagos nagibo kan pagbago sa mo, magin para sa mo, danay na dahilan nin kaugmahan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso, Inditaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa aldaw na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Tas yang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Sa pagkagadan, rinumpag niya ang samong kagadanan. Sa pagkabuhay liwat, ibinalik niya ang samuyang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, sarabay kaming nagaawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 tan kagurangan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Hosana, hosana sa kaitaasan, hosana, hosana sa kaitaasan. Palada namin naligid, sa ngalan kan kagurangan. Hosana, hosana sa kaitaasan, hosana, hosana sa kaitaasan, hosana, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuasya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagkod na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo,
pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumdumaan sa imong surugoon si Papa Francisco. Na inapud mo sa imo, hali sa kinaban na ini, itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa iya man sa ng pagkabuhay liwat. Siring man girong dumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, reyna nin pagkaherak. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo. Kan banal na apostoles, urug nasin da San Judas Tadeo asin Santo Tomas. Kaiba ni Santa Faustina Kowalska, San Juan Pablo II, asinan gabus na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Pamibiuntaan, pamibi kan sa tuyang maestro. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. As our Easter gift to one another, let us offer each other the sign of peace. Peace be with you. Cordero ka Diyos, na nagpaparang kan mga kasalan kang ginawa. Kaheraki kami, Cordero ka Diyos, na nagpaparang kan mga kasalan kang ginawa. Kaheraki kami, Cordero ka Diyos, na nagpaparang kan mga kasalan kang ginawa. Dawi kami, min katulinongan. Uya si Jesucristo, ang Diyos non na pagkaherak. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigon ay kamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sa naasin ang sakong kalagmaw umay. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Buhay na galing kasaguran, ikaw tinapay na banal, binaag para sa mong gabos, ikaw harap na banal, hindi
Luhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na winaras mo sa imong aki, sa Yesu Kristo, sa moyong tugang asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magbukaw liwat sa mo, kan banal na paglaom sa kadaan mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami da imapagal na pagpatalubo kan mga banhi, kan marahi na bareta. Ini mga banhi, magbago sa kaladman, kan katawuan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit, asin bagong daga, napakatapos daw ng karatan, an sa imong kamarawayan, magliliwanag sa good paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samang mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan, asin katuninongan kan sa mong paratubos. Sa imo sa moyong Diyos, banal sa good paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tindog po. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, itugot mo na mimibi kami, na ang pakasabot kan sakramento Pascual, padagos na magdanay sa samuyang isip, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Tukaw po. Tukaw po para sa nagkapirang paisip. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa Tada Sunday. Anatipon niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 41,920 pesos asin 70 centavos. Anambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 4,874 pesos asin 50 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 14,431 pesos asin 90 centavos para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan satuyan simbahan. Siring man, available po ang souvenir items kan parokya. Sa mga maawot po magbakal, magdulok na lang po sa mga tao sa likod o sa opisina. Mawot ni man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Ang mga minasunod na anonymous, 5,000 pesos, Dewang 1,000 pesos, 500 pesos, St. Joseph Parish, Barcelona, Sorsogon, 4,763.50 centavos, HG and Ian Peña, 2,000 pesos, Jean and Boyet Bibal and Family, 500 pesos, JV, 200 pesos. Salamat po at Diyos mabalos po. Mapasalamat man po kami sa ngaran ni Father Kevin Funasher, ang Head kan Parish Commission on Social Concerns, sa naghatod kasubago kan sa iyang tada canister. Ini po ang ginagamit ng pondo para sa mga scholarship program and other anti-poverty programs kan diocese. Kaya mantang ginigibo na po ini sa ibang mga parokya, pinapatuod ta ang kada saro ngunyan digdi sa St. Jude. Kung buot po nindong magpartisipar digdi sa tada, maduman po kita sa parish office, please request for a canister, mayo po yan bayad. Tukduan taan sa tuyang mga kapamilya na sa indang mga barya ihulog, ihihirasta sa mga dukha. Matindog po kita. Let us offer prayers for the repose of the soul of Pope Francis. Let us pray. To you, O Lord, we commend the soul of Francis, your servant. In the sight of this world, he is now dead. In your sight, may he live forever. Forgive the sins he committed through human weakness, and in your goodness, grant him everlasting peace. We ask this through Christ our Lord. Amen. Eternal rest grant unto the soul of Pope Francis, O Lord. And let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen. May the souls of all the faithful departed through the mercy of God rest in peace. Amen.
Pagkatapos pong ilubong ang Santo Papa, sinusundan po iyan nin siyam na aldaw nin pagluluksa, inaapod Novem Diales. Ini pong siyam na aldaw na ini, rinoromdom ta si Pope Francis, pigsiselebrar ang sa iyang legacy. Dangan sa mailihir nin bagong Santo Papa. Ipangadji ta si Pope Francis, ipangadji ta ang mga kardinal na mapili kan bagong Papa, ipamibi ta ang sa tuyang simbahan. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mahihira ko na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninongan, Alleluia, Alleluia. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya.